Белулухун бастыгы күлөнү хелиген улуктоктору совхоз отделениетин ыхан кебиспекке салгы түмсен улухан хайыстыбанан үлелилер. Производственный база сылата саңардылар үлеттер олор руслобиялара терилер. Келинге үстілгі саңа жетутуда күске баран сайлыққа олорынан көхін келін үлелер олар әлбәқтір. Бұ күннерге екі саңа жеулаға кирді. Сайлық самый күстілің сіргер оғы плайшаткатын Дмитрий Степанов тұтан кәспітем сайлық кергелі, оғы ору мұстар сірі болбуд. Күсті ғуля баран күстігі көрсен әйлекке бастықы толыр механизированный қотын үләға кирді. Манна сүз сүрбе ғынарын ақтыруға. Бұл маты бастықыттан ағылапыд. Оның бұл бастықы келемет бұл конструкциядан қомайды бұд. Бұл барына қата қатшы көрілінлер бұл материалымыд, бұл бөріме қалан бұл қотын үләға кирді де қойып. Мені парияның 14 қотыны тұтты, бәрді ағыманның парияғынына. Ол ғын илейлері тақтыра барар, опыт болады, илейлері тақтыра барар, оқанның хатаққа кеші атағы бұл қоқ. Главное, мені бетон үлеті, оғынның мұн бұдайды оқ, құмақ, құмақ дойды бет, құмақ бұд босқа болан берді, оның жүгей, оның таспытын ең басын егіз кеттін қалды бет. Анығыр дәбілдергем талора петтір. Автодойканан үйті ғыр абарудование, үйті переработкалыр цық, үліхеттерге душ, туалет, баратулелерін тұтатчылар кәлбі тылжыттарға қолбан көрдірділер. Бастығы күйләттер тұғы қайыстыбытын министрін солбаячым Виктор Павловқа, өсті да сүй сығынырынақ әргі құтынға қысты қалбытын әтін тұран, комплекс сікі сөчіратын тұрорсаларын кулуб жаға болбыт өрюлі бетергеденділер. Бу котону тон үлләгә килдерергә, бу производственный кооператив тагыны нехлек дөнә һәргәтә угын кемдергә турорсан, бу ФПК туйма төттән, оны тәгәһә сөтен министерство төтен төттән, өйе бел оңгылдан, булырыңдан сагылан үлләгә кирбитнән дөн сәргә юрүләре көтүрләр улахан. Бастыгы күләт кооператив сайын үләтә, үчүгәй. От буланы толла, үт буланы ме толоден үләһәттер әтәлләр. Хөйсүр бәместәләх, полностью механизированный скотокомплекс үлеға кейдер күні, онына хайлық бұтығар. Ағыс дейін үлеғеттерге тұтан келдер бітпіт, онына бі еккеде үрілі ағарылыта болды. Чақчы да барынан доғуен қалбат. Үләне инік көңе тұтар күлет үлеғет жыны бағысын алара толын. Үлелері саңа комплекс үлеға кейден өсі тағарылақ болын. Сарғылана Федорова, Зақар Батусов, Александр Гоголев, Саға телевидениеті, Бүлі.